Dari tadi kan udah belajar ini. Pikir. Baca, susun, dan pikir. Dia nangis buat apa? Baca. Ya udah dari awal. B is for believing things will work in bukan ini yang ini on bukan on berarti apa ya? Tadi kan udah belajar. Work with. Gak ada with. Emang ada W? Gak ada W. Ini O depannya. Terus ada U, ada T. Jadinya Youth. bukan. Workout in the end. Ulang. B is for believing things will work out in the end. Nah, Selamat pagi, adain my life lagi. Hari ini aku mau masak si haram babi kecap karena udah lumayan lama nggak masak itu. Terus itu juga kesukaannya tuan muda sama tuan tua. Cuman aku nggak terlalu sering aja sih bikinnya, biar ada variasi aja gitu, si haramnya nggak dikecapin terus. Pagi-pagi aku entertain dulu nona majikan aku. Aku mau kasih dia labu, terus aku suruh dia atraksi dulu. Pinter nih si nona majikan aku. Kalian gak usah khawatir sama kebersihan tangan aku. Aku di rumah tuh sering banget pokoknya cuci tangan. Jadi walaupun siapin bekal nggak pakai sarung tangan, tetap higienis. Oh ya, ini aku siapin dulu ya segala macam-macamnya. Maaf ya, kali ini masaknya tidak halal. Nah, semalam tuh aku udah marinasi dulu si haram. Jadi supaya si haram ini tidak bau, aku rebus dulu pakai bawang putih, jahe, sama serai. Lalu setelah direbus, baru dimasukin bumbu-bumbunya. Kecap asin, kecap manis, mirin, garam. Dan yang paling penting sebenarnya si bubuk ngokyong itu sih, bubuk Chinese. Terus tinggal dimasak aja 1 jam, pakai air kaldu rebusan yang tadi yang udah disaring. Nah, biasanya juga ada yang nambahin telur rebus di babi kecapnya. Nah, untuk hidangan yang kedua, ini aku mau bikin sup pumpkin. Udah pertama kali juga coba, terus cari-cari resepnya. Ternyata bahannya gampang, cuma pakai pumpkin, wortel, sama bawang bombay. Terus direbus pakai air kaldu. Habis itu nanti di blender. Nah, nanti baru dimasak lagi kayak gini. Terus tinggal dibumbuin pakai garam, lada, kaldu jamur, whipping cream, sama susu cair. Lumayan gampang sih ini bikinnya. Karena aku bikinnya lumayan banyak, jadi aku mau hidangin juga buat sarapannya tuan tua. Nah, terus untuk si haram yang kedua, nah dia tuh bentuknya kalengan. Jadi kayak semacam kornet kali ya. Yes, bener, ini namanya maling. Nah, pertama kali aku nyobain si maling, pas dulu aku kecil main ke rumah teman aku. Kita dimasakin sama mbaknya si daging maling ini sama nasi. Wah, beneran ini enak banget. Terus pulangnya aku langsung suruh mami aku buat beli. Nah, sebenarnya nggak usah ditambahin apa-apapun, ini udah enak banget. Aku udah pernah masak ini buat tuan muda, tapi dia nggak terlalu suka banget. Yang suka malah kita-kita sih. Sekarang mau bentuk-bentukin nasinya tuan muda dulu. Si maling ini gunanya buat jadi hiasan nasinya tuan muda. Ceritanya jadi kepalanya lah gitu. Tapi ini kayaknya ketebelan deh maling gue. Ya udahlah, nggak apa-apa, yang penting masih tetap lucu. Oke, sekarang waktunya susun bakalnya tuan muda. Ini aku bikin 2 nasi malingnya. Terus aku susun-susun dulu gimana layoutnya biar bagus. Habis itu aku kasih tamago, wortel, sama sayuran. Terus ada babi kecap, ada buah naga juga. Terus tinggal aku hiasnya sedikit, udah selesai. Sekarang waktunya susun bakalnya tuan tua. Ikonnya ini aku copotin dulu. Aku kasih nasi, ada pumpkin soup, dan si haram kecapnya dapat banyak. Nah, ini dagingnya aku nggak pakai yang ada lemaknya, karena cuman ada stoknya yang ini di kulkas. Ada buah naga juga. Nah, terakhir telur rebusnya aku taruh di atas. Udah selesai deh bekalnya tuan muda sama tuan tua hari ini. Belum, ini aku hias-hias dulu sedikit biar cantik. Nah, udah deh selesai bekalnya tuan muda sama tuan tua hari ini. Sini aku mau ngecek buat stok makanannya nona majikan aku, ternyata tinggal 1 kotak. Jadi kemarin aku kotak-kotakin kayak gini kan makanannya dia, biar kalau diambil langsung sekotak-kotak. Ini kan udah habis, berarti nanti malam aku harus bikin lagi buat stok dia. Nah, aku langsung buru-buru aja karena habis ini aku mau pergi. Langsung aja jemput tuan muda karena kita mau lihat-lihat sekolah buat nanti dia SD. Kita langsung jemput anaknya beserta kandang ayam yang kemarin aku bikin. Ini udah dihias-hias sama dia. Udah agak hancur dikit, jadi nanti harus dilem ulang terus dikumpulin lagi.
pagi. Ini aku langsung berangkat aja, tuan tua juga ikut. Karena lagi mau ganti ajaran baru, jadi lumayan banyak nih sekolah-sekolah yang lagi open house. Aku mau coba lihat beberapa sekolah. Tuan muda ini kan tahun depan udah SD. Memang aku sih kepengennya cari sekolah yang lain. Ya, namanya orang tua kan pengen yang terbaik buat anaknya. Ya, buat apa sih kita kerja kalau bukan buat anak? Apalagi aku sama tuan tua tuh dari sekolah biasa aja. Ya, kita pasti kepengen lah punya anak yang sekolahnya yang lebih bagus dari orang tuanya. Jadi kadang aku tuh suka sebel kalau dengar-dengar komentar, ngapain sekolahin anak mahal-mahal. Ya, suka-suka orang tuanya lah. Emangnya kita minta uang sama kalian? Kan enggak ya kan? Kalau memang dia rasa mahal ya berarti bukan lo target marketnya. Buktinya sekolah-sekolah mahal tuh rame-rame aja kok. Berarti kan memang ada target marketnya kan? Yang orang tuanya memang mampu begitu. Aku carinya juga yang masih masuk sama keuangan kita. Sampai sekarang tuh aku belum fix mau yang mana. Nanti deh aku muter-muter lagi sekolah lain. Kalau yang tadi memang terlalu mahal sih. Tapi jujur bagus banget sekolah yang tadi, aku nggak bohong. Jadi aku tuh pengen anak ini jadi seseorang lah. Kita orang tuanya juga akan semaksimal mungkin untuk ngebekalin dia. Supaya nantinya dia bisa berdiri di kaki dia sendiri. Kan biar tuanya juga nggak nyusahin kita. Ini sih prinsip hidup aku ya. Tapi sekali lagi kita lihat juga kondisi keuangannya. Ya mudah-mudahan sih, ini sih sepertinya juga harapan semua orang tua ya. Semangat untuk kita para orang tua. Jadi biar kita lebih semangat kerjanya. Dan juga lebih termotivasi lah untuk hidup. Aku mau nangis. Ntar kalau nggak dapet kerja baru nangis. Sekarang mah belajar dulu. Nih, nggak usah pakai nangis. Sekarang kita belajar apa? Matematika. Oke. 23 dikurang 17. Ya. 3 kurang 7 bisa gak? 3 kan lebih kecil. Enggak. Hah? Enggak. Yang lebih kencang dong ngomongnya. Enggak. Enggak, oke. Jadi kita harus pinjam sama si 2 ini. Kalau enggak dipinjam, Coba kita telepon pinjol, dia mau pinjemin nggak? Ya, halo pinjol. halo pinjol. Tolong pinjemin aku dong, aku mau kurang nih. Kurangin. Tolong pinjemin aku dong, aku mau kurangin. Iya nih, kurang nih aku nih. Nomor Iya aku. nih, kurang nih nomor Iya, aku. oke. Oke. Pinjemin gak nih? Pinjemin enggak nih? Enggak kata dia. Enggak Suruh kata dia. disuruh pinjem sendiri. Suruh pinjam Nah, jadi gini. sendiri. 3 kurang 7 kan? 3 coba hitung dulu 3. 3-nya udah diambil. Terus kan balik lagi ke 10. Balik lagi ke 10. 3 4. 3 Enggak, udah 4. Kan udah 3 tadi. 4 5 6 7. Wis 7. Kok gue jadi lupa? Berarti ini udah 6. Nah, ini kan udah dipinjam. Tadi kan udah dipinjam kan? Berarti dia harus kurang 2 kurang 1 karena dia udah dipinjam. Jadi 1 kurang 1 udah. 1 kurang 1 udah jadi 0. Jadinya tinggal 6. 23 kurang 17 6. Oh gitu. Terima kasih buat ajarin. Ntar kamu juga lupa. Dai dari mana ini? Bukan dek. Nai. Hah? Apa yang bener nggak usah. Baca aja, baca. Aku nggak tahu. Baca nih. Nih. Bukan, maksud gue baca. Dibaca ini. Ini apa? Ya apa? Nih. Apa? Nah. Apa? NY cantik. Dibaca. Nya. 6 tambah 2. 6. 6. Habis 6, 7, 8, 9, 10. Kelewat dong. Apa? Kelewat dong. 6. 6-nya disimpan. Oke. 6 disimpan, 2-nya dikeluarin. Oke. Habis itu
Habis 6. 6, 7, 8. Jadi 8. ya pinteran ngitung dia.